Tere tulemast tagasi vaatama Estonian Openi finaalringi tagumist kümmet korvi. Minuga on Karl-Olav Kappel ja me oleme kolinud Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia teise stuudiosse. Rada 10, par 450 meetrit üsna pikalt otse ja siis vasakule alla. Ütleme nii, et esimest viset tehakse niisugust placement shoti, et see peab olema kuskil, ma arvan, et 90 meetrine või? 90 umbes, jah. Et see on, ja see on, see on väga, väga kitsas see fairway nii-öelda, mida on vaja tabada. Ja, ja Riki, Riki tabab seda, tundub, et ideaalselt. See peaks enamus istama keskmaid. Jah, ja tundub, et Juhol on... Ei ole, muidu ta viskab oma rohelist pea ühte, tundus, et see ikkagist... Pea üks ei olnud, ei tea. Igal juhul meil on liider poolis on siis Ricky Wysocki, Paul Ülipaari, Juho Parviainen ja Silver Lätt. Nüüd oleks Paul oleks väga kõrge viskaga, et ta vist väga vist niimoodi ei tahtnud seda teha, et mees ise ka naerab natuke. Ja Silver läheb. Ja päris hea, või läks vara, vist läks ikkagist vara näoilme järgi. Gramm vist vara, aga jah, väga otse vise oli, et ootas, et ta natuke oleks ära pöörand varem. Ja Juha on ideaalses kohas, kus teist viset ja natukene laseb selle pigaks. Kui sealt nüüd ebamugav väga ei ole, siis kolme peaks ära mängima. Ja tundub, et Silver ikkagist jäi päris hea koha peale. Ja talle mugav eeske lähenemine, et siit väga lähedale. Ja tava vala rauda. Et Silveri esimene pool ringist ei ole olnud väga hea, et äkki nüüd saab jälle kuidagi ennast... Rikile siit jah väga ebaõnnelik puukik, et valele poole. Ja Paul sealt võibolla saab ka täitsa piiluda, et tundus, et natukene läks tal vara sisse ja natuke vara läks ka. Nüüd saab samamoodi ühe puukiki ja nüüd on 25 meetri peal ma pakun. Hästi arusena. Üsna aus katse, natukene korvist paremat mööda. Lihtne parr, et ei anna midagi ära ja ei võida midagi. Parr on pigem okei alati. Eriti kui mingi vise läheb natukene halvasti, siis see on parr alati hea. Riki jätab nüüd nagu natukene kõrgeks selle putti. Aga saab samamoodi parri. Juho teeb põlve pealt iluse putti ja võtab siit... Ainsana? Ei võta ainsana, Silver võtab ka siit kolme ja kärbes. Ja teistele neli. Jah. Mis on näha, nagu Silver lehata, saab ikkagi ühe nagu tagasi kikku kohtsalt. Jah, lihtne kolm. Kuigi see kehahoiak on juba niuke, et nagu vaikselt hakkab niuke loobumine nagu ilmsiks tulema. Nagu me näeme, siis Rikil miinus 6 see ring, Parvianil miinus 6, Paulil miinus 4 ja Silveril oli siis äkki plus 5, et ilmselgelt on ta siin väga palju tagasi andnud. Et siin on rada 11, par 3, 81 meetrit, et see on võrreldes teiste eelnevate kõikide radade suhteliselt lihtne rada ja siin isegi Parvianil läheb ees käega, et kuna see fairway nagu kaldub paremale, siis eest käeb ise loomulikult, see ketas tahab kukkuda korvi poole, mis on nagu... Jah, jätab nüüd muidugi selle natuke lühikeseks, ei saanud korralikus skippi ka seal. Juho muidugi eestkäega nii tugev ei ole võibolla. Ja Silveril õnnelikult siit praegult natukene pikaks vist, aga ei ole mees ka ise rahul. Et samas oli õnnelik, et ta sellest esimesest puust ikkagist mööda läks. Ja nüüd siis Riki, kes on väga hea eeske mängija. Natukene ebaõnnestus see visedal küll, et liiga palju. Pani valet nurka kertele peale. Ja Paul tundub, et viskab siin ikka vist mingit väga kanget driverit, kui ma eksi ja selle pari ilusti ära. Peaks lihtne kaks olema. Paul on kõlju küll. Ta nagu pigem on tükka tagakäe mängija, aga tal on ikkagi väga hea eeskesiga olemas. Ja Riki lihtsalt kolme. Juho on... Ma arvan, et 25 meetri... Ei ole, tegelikult 10 ring paistab, et see on pigem ikka 15 meetri kutt. Pigem 15-16 meetri. Jah, võiksib selle. Natuke üles mäkke ja peab ikka juba tugevamalt kuttima. Jah,
ja Silveril läkski natuke pikaks, samas on sealt ikkagist üsna hea variant. Ja tabab ala rauda. Tal on täna kõik, mitte kõik, aga ütleme, palju putid on, on natuke madalane. Jah, ja nüüd on kuskil 5 meetri peal, et sealt peaks ära panema. Ja aga eksib ka selle. Ja ikka täitsa liimist lahti. Siin on keskendumine ka juba on väga väga läinud, et ma olen, et eks ta ise ei ole kindlasti rahune. Ootas ikkagi vähe teist võistlust. Kütkile 3, Paulile 2, Juhole 3 ja Silverile 4. Et siit peab tegelikult 4 on ilmselgelt palju. Jah, et sa üldjuhul ikkagi annad enamusele ära ühe viske. Et isegi enamus kes taseme mängijad mängivad seal ikkagi parri. Jah, ja Paul võttis parvianjanilt ühe tagasi kolm viset vahet, et siin mängid on veel kõvasti, et läheb põnevaks. Silveril, nagu me näeme, on see ring plus 6. Nüüd on rada 12 par 320 meetrit, et see on üles mäkk ja see on... See on üks, ma arvan, raskemaid par kolmesi siin. Kindlasti, ja seda, seal need koridorid, mida vaja tabada, on, ütleme, need on põhimõtteliselt olematud. Et seal need on olemas, aga need on ikkagi, et kui siin juba saad korvile väga lähedal, et siis on väga ideaalse viskega tegu. Et... Jah, ja nagu Paul näitab, siis saab tabada ja. Küll, et tundub, et tuletakse nüüdest natuke üleminevad driverit ja tuleb siis loota, et see vise nii täpselt siis läbi. Juho täpselt samamoodi, tundub, et jääb natuke, aga saab hea skipi, natuke vist jäi lühemaks, kõik, mis väga väga ilm vise. Läheb palju kõrgema kaarega aga, ja saab seal mingi oksa, aga ikkagist poeb ja ikkagist läheb putin. Ilus isegi rikki. Ja Silver läheb siit taga käega. Ja läheb ka ilusti üle ära see ketas. Ja aga saab sealt mingisuguse oksa. Aga väga väga head visked, et kõik 4 viset olid. Kui siin ikkagist viskel nagu avadraiviga putile saad, nagu kõik 4 mees said, siis... See on kindlasti, on, ma arvan, et kui võtta need puulid kokku, siis need on kindlasti ühed parimad draivid, kui mitte kõige paremad, mis siin päeval tehti nagu 4 mehe peale kokku. Siin jätab nüüd selle puti juba kõrgeks, et tabab ülarauda. Rikki võtab siit pahe ja Paulil on omoodi kõrgi puti, et... Ta on juba sisuliselt nii-öelda pargitud, et... On, see on ikkagi 5 meetri kutist on. Jah, et neid maailmaklass, neid viskeid ei eksi. See on jah, et need on automaatsed, et seal lihtsalt kätte juurde korra vaatad üle ja viskeid kätte sisse, et keskenduma väga pikalt üle. Ja Silverile siit 3 ja Juhole samamoodi 3, et 2 pöördit ja 2 parri, ma arvan, et see näitab ikkagist ka puuli taset, et nad mängivad ikkagist kõige kõrgematele kohtadele. Rada 13, par 3, päris järsu kurviga paremale ja kui eelmise kohta ütlesin, et on üks raskemaid par 3, siis ma pakun, et see on tegelikult isegi natukene raskem. Siin on jah seda, et seda esimest viset saada sinna väga korvi juurde, et sul oleks üldse variant nagu kohta saada, et see peab olema väga tugev ja väga tehniline. Jah, et tundub, et... Paul läksid nagu kõrge kaarega nagu niisuguse sanukas ja tegelikult lõpetab nüüd ma pakun, et kuskil 25 meetrit korvist et Rikki viskab sellel rajal rollerit kõrge kaarega rollerit ja ütleme nii, et see on uskumatu vise, mis me kohe näeme et mis sellest viskest nagu saab et ta viskab selle korvi taha OBS-se Üli napilt toob eesse, aga see, et sa viskad ikkagi sellisel rajal üldse sinna, et... sinna maale välja, et see... See ei ole nalja asi, et see on ikka väga, väga, väga tugev video, väga, väga hea vise. Joo, läheb ka kõrge kaarega. Jah, ega siin madala kaarega ei saagi kuhugi minna. Ja Silver siin on otsustanud ka tagantkäed visata, et...
tundub, et läks ka täitsa kenasti seal. Kindlasti mitte nii kaugel kui Paulil ja Rikil, aga hea vise kindlasti. Siin on Juha. Ja teeb ikkagi niisuguse lähenemise, et saaks lihtsalt kolme võtta, et siit putiruumi ei olnud. Et... Ja, et siin see kolm nagu ei ole ka hull. Et... Ja, Silver võtab ka siit lihtsalt kolme. See kolm on pigem on siuke, millega kõik on okei. Et keegi ei ole nagu ei ole löödud selle peale, et ta siit kolme võtab. Täitsa putil ja natukene viskab selle mööda korra, tundus juba, et on olemas. Ja Riki pärast OB-t oma kolmandal viskel natuke vist ringist väljas. Aga võtab selle kohal OB-3. Täitsa asjalik. Ja, et no, see on maailma tase, et seal ei ole midagi teha. No. Kui sütse viskab on OB-sse, siis on rahulikult sealt seal ära ka puttida veel. Ja Silverile ikkagi kolme ei tule siit, et putt on ikka täitsa liimist lahti, eks seal ole asi keskendumises ka. Ja Juho, ma arvan, et Juho sellist putti ei eksi. Et... Võtab nüüd kolme. Seda näe, et eks tal on ka juba keskendumine ja kõik suuke mängu suuke energia on maas täiesti, et ega sealt ja 14 rada, 14 rada ka, et ega seal on midagi näha ei ole. Et eriti palju lõpuni pole jäänud. 14 rada on par 308 meetrit. Mina ütleks, et see on üks lihtsamaid par kolmesid. Ja, et siin... Kui mitte kõige lihtsam. Et see on jah, üsna avatud. Ja 108 meetrit ei ole nende meeste jaoks isegi number. Kuigi Paul nüüd näitab, et seal oli, tal oli võibolla natuke, kas ta nüüd ise viskas valesti või vale kettas natuke, oleks natuke üle stabiilsema kettega, ma arvan. Pidan viskama, jah, et võibolla oli ka seal väike vastutuul, et Riki läheb nüüd natuke julgemalt, aga tundub, et see läheb natuke liiga vasakule. See on pikaks, jah. Jah, tundub, et natuke pikaks ja sealt on tegelikult putida päris keeruline, et seal on väiksed kuuse ja poisid on ees. Siin on jah natuke paremal olla, kui oled pigem natuke lühem korvist, et otse joones oled kasvi tagapool, et no, me näeme, kõik on tegelikult suhteliselt avatud. Jah, ja see me nägime, et Juhol näita natukene paremale, aga tundub, et ikkagi ringis sees. Silver. Ja tundub, et läheb ka ikkagist üle ära, et võimalik, et seal mingi vastutuul on. Ja... Mul on tunne ka, et seal midagi oli. Et... Kaks meest neljast ikka, noh, nii naljalt. Sama viga ei tee, et see ei osanud lugeda seda tuult, et tiialal võibolla ei olnud üldse tuult ja siis nagu tavaliselt on, et tiialal ei olegi tuult ja ei tunne ja siis läheb poole raja peale ja seal puhub lihtsalt täiesti ootu tuult tugevalt. Jah, ja Riki ongi metsas sees, et ta ei ole üldse kaugel korvist. Isegi suhteliselt vist suuke hea aken endal tundub. Aga tabab nii üla kui jalarau ära, et ja aga Juhol on täitsa vaba maa, et küll on see ikkagi, ma arvan, et on 9 meetri putt. Ja viskab katuse põrkes selle üle. See oli pigem oli väga hea putt, et ei olnud väga kauge küll, aga need oksad olid ikka väga ees. Ja siit tundub, et me pöördit ikkagi sel korvil praegu näinud, kus meile endale tundus, et on üks liitsamaid, et... Ja on, jah. Aga noh, see jällegi näitab selle mängu võlu, et kunagi sa ei tea, et ja. Sa võid eeldada, et siit kõik võtavad kahed, aga tegelikult võtavad hoopis neljad, et juhtub kõik asju ja lihtsalt, mida parem sa oled, seda vähem sul läheb halvasti, aga halvasti võib sul igal juhul minna, et selle eest ei ole keegi kaitsud. Nüüd obusrauarada. Par 470, 90 graadine, ütleme nii, et sa tegelikult viskad enda selja taha, aga kuna siin on mando puu, siis sa pead minema ikkagi selle kaarega, nagu me rajakaardit nägime. Ma eeldan, et siit kõik lähevad ikkagi eest käega, et see nagu naturaalselt kukub sinna poole, kus see kukuma peaks, siis parem. Ja Paul viskas selle teadlisse kohta, samamoodi Riki. Võib-olla esimene natuke pikaks. Ja noh,
plaksutustest nüüd öelda, et vist lõpetas hea koha peal. Oleb natuke kõrgema kaarega eestkäega, aga pigem on ta ka hea koha peal. See on OB-ga, kui pikaks visata, et siis see on OB. Jah, ja Silver hästi kiirelt tundub, et oli nüüd rutiinne vise, et sai ja lõpetas täitsa okei koha pealt. Tema see eeskevise, mis sealt alguses teha tuli, et see ei ole... Jah, ja nüüd ta natuke flirdib siin OB-ga ja jääb natuke sinna metsa alla. Ma nüüd ei ole päris kindel, kas ta OB-ni jõudis. Nii, ja Juho. Juho paneb siit ideaalse viske, et me peaks kohestad korvi hea ja see on täitsa hea. Et seal on küll need, tundub, et on avar, siis need puud on ikkagi kuidagi nii siuke hästi siuke selliste vahedega, et tahes tahtnud, et ta võib selle ühe puu seal ikkagi üles leida. Et... Jah, ja nüüd Paul, ops, Paul paneb selle ikkagi kahe meetri peale ma pakun ja lihtne pöördi jälle tulemas. Jah, ja see drive pikkus on umbes... See, mida nad praegu teevad teist iset, siis see on tegelikult selline tavaline üks rada, võiks öelda. Et... Mm-hmm. Kuskil 100 meetrit äkki isegi. Ja. Ja Silver paneb seal metsa vahelt ikkagi. Ma nüüd ei... Eks ma kohe näeme skorkaardi pealt, et kas ta võttis siit ikkagi nüüd pöördi või päästis oma parri koos OB-ga. Et tundub, et 4 meetri pealt ei lähe see putt, aga kuskilt 14 pealt metsa vahelt ei ole küsimust. Riki on nüüd... Natuke oma lähenemise pigaks jääb pannud, aga teeme jälle tema raadiuses. Jaa, võibolla on juba mõttes, et on nagu tehtud see esi, aga... Eks tal, noh, tal tegelikult on ikkagi suur vahe ka, et... Jaa, tal on üsna kindel, et... Tal on pinged maas ja ütleme, need rahvast, kes seda pealt vaatavad, et need mehed on harjud ka sellise seitskonnaid mängima, et 200-300-500 inimesest, et... Neid see nagu väga ei heiduta, et kui tava mängija võtaks ikka väga jahedaks, kui sul 200 inimest vaatab sind, et siis neid mängis kindlasti ei mõjuta. Jah, ja nagu me näemegi, siis Silver ikkagi sai sellelt eelmiselt rajalt pöördi kätte. Ja nüüd väga ilus 16. rada par 330 meetrit. Väga avatud ja selline. Jah, et need mängijad peaksid sellel rajal ikkagist nüüd korvi alla üsna viskama. 130 meetrit ei ole nende mängijate jaoks nüüd teab, mis big distance. Selline, jah. Et siin ongi ainuksed ohud, ongi vasakul on OB ja paremal see tee, kus inimesed see saavad on OB, aga sisuliselt otse vise. Et... Jah, ja Paul läks nüüd ikkagi, nagu ei läinud niukest Aiser kaart, vaid läks ikkagi nagu joonistama ja lõpetabki natuke paremal. Ja sama teeb Juho, et aga tundub, et Juho vise on selles mõttes ikkagi ideaalne, et Tal on, jah, tal on jõudu, et siit visata või mille korvi jää on ikkagi mitte meetris. Jaa, 3-4 meetri peal. Ja ütleme nii, et kui neil Pauliga on nagu üsna põnev seis, siis siit nagu praegult võetakse üks Pauli eest ära, ma arvan, et Paul on natukene raskemas kohas. Ja Silver eest käega natuke liiga paremale, et ma arvan, et on see kuskil samas kohas, kus Paul on. Riki läheb seda tagakäega. Tõenäoliselt siis ülevalt paremalt. Ja keerab natuke üle selle kette küll. Jaa, ja tundub, et ei tulegi tagasi ja... Või ikkagi see tuli. Vist ikkagi see mängu alla. Aga noh, see oli praegu õnnelik jõudu. Tegelikult seal oli seal tee, oli ikka väga lähedal. Läheme hästi kindlalt korvi alla selle ära. Paul on üsna ebamugavas kohas, saab hakkama sellega, saab lihtsa kolme. Siin on see väga pikaks lasne. See on suhke, see on 140 ise. Juhule ilust kaksimalt ajal. Ainuski sellest kohdus praegu kahe sai. Teistele parid, ehk kolmed. Igaks juhus tuleb alati Silveri putt ära oodata, enne kui siin midagi ütleb, et aga õnneks selle pani ära praegu. Jah, et see on kahjuks see võistlust on selline olnud. Jah, ja ikkagist juba kolm viset on Juho edu Pauli ees.
Riki juhib viiega Juhat, et Rikil on seis üsna kindel, et 17. rada par 320 meetrit üsna otse, aga tee peale on mõned männid ja kased joonistatud, et on vaja ikka väga täpselt viset, et korvin jõuda. Sõltan näha, et esimene see tunnel, et on kaks puud, mis seal ees paistavad ka, et sealt nagu saad läbi, siis juba läheb asi nagu lihtsamaks. Seal on keskel täpselt ja pärast on paar puud, aga... Paul sai vara, tabas seda kaske seal. Silver läheb siin ja taga käida. Jaa. On ikkagi seda natukene liiga vasakul. Et seal on näha, et on natuke täna asjad ei klapeta, sest pole täitsa tema päevalt. Ja Riki... Ja tundub, et läheb samamoodi ja saab mingi puu ka veel ja lõpetab seal ikkagi seda vasakul. Et Paul nüüd läheneb ilusti korvi alla. Oli isegi korra mingi lõhni juures. Kõik on siis ees ka lähenemine. Jah, mis peaks temal olema nüüdke? Tema, ta on seda nii palju teinud ja visend ja harjutanud. Tema jaoks ei tehtu nii palju. Silver on nüüd natuke kehvema koha peal, et... See puu segab ka veel just nagu natuke ketta nagu vise konkreetselt just. Ja ta saab sealt ilusti välja ja see on... kuskil 5 meetri peal. Et see on midagi, mis keel veel kindel nagu see täna on, aga tegelikult see on ka tema jaoks olematu kaugus. Ja Juho võtab ühe veel tagasi Riki, et siin võib tegelikult täitsa lõppu veel, palju meil on vist äkki kaks korv jäänud, et discgolfis võib kõike juhtuda, edu on küll üsna turvaline, aga Rikil, aga neli viset. Seal on lihtsalt ühel kaks rada õnnestub, teisel kaks rada ebaõnnestub, kõige hästi lihtne asi ja kõige lihtne. Jah, et mida saab ilusti parri kätte siit. Ja Rikile ka par, et... Jah, Rikil miinus 29, Juhol 25, Ulivaril 21 ja Silveril 6. Et Juho teeb praegu siis kõige paremat ringi. 18. rada par 390 meetrit, korv natuke tõstetud, aga pigem niuke rada, kus sellise kaliibriga mängijad võiksid ikkagi kahe kätte saada. Jah, et siin visatakse kindlasti puttereid või... Ja tundub, et Juho viskaski putterit, aga see lõpetas selgelt vasakul liiga vara, et... Ja siis on, Paulil on küll keskmaa käes. Paul viskab keskmaad siin. Ja tundub, et samamoodi natuke liiga vasakul, et Silver tundub, et... Mis sa ka võin näeme ketast praegu ka, et... Viskab tagant käega ja nagu ma eeksin, siis viskab pea ühte siin. Ja nii ongi. Ja ka kohe kiirelt vasakul ära. Et sealt väga mõnus midagi edasi teha ei ole. Et siin ongi see raja suurem, kõige suurem oht ongi vara metsa, et... Ja Riki tuleb nüüd küll ideaalse joonega, et... Aga noh, võibki öelda, et see nüüd ongi see ise, et selle kõik määrab. Jah, et nüüd on siit üks tagasi veel. Ja vahe on ikkagi enne viimast rada 5 viset, et seda... Seda noh... See on... Peaks ikkagi väga suur ebaõnnestumine olema. No sisuliselt on kadunud kõik variandid. Ja Juho lihtsalt viskab alla ära selle. See skormi väga mugav putid ei ole. Natuke tõstetud. Kui mööda paned, siis on väga lihtne paar lisaviselt tulema. Taga veel on OB ka, et kui peaks sinna veerema, et siis... Jah, Riki lihtsalt on tööd ilusti ära ja... Ja ütleme nii, et enne viimast rada põhimõtteliselt kindlustab endale Estonian Open 2016 tiitli. Jah, et eks tal oli juba poole ringi peal siuke võis natukene nagu kaasi maha võtta, et aga nüüd on juba selge, et nüüd on igasugune teoreetiline variant, üks kõik kui hullumeelne, et see on ka kadunud. Jah, ja kuna meie viimane rada ei ole
ei ole just kõige raskem ja kus nagu isegi kui sa natukene eksid, siis sa üle 4 või 5 sealt nagu naljalt ei võta. Jah, et siukest 5-viskelist eduma, et seda ikkagi seda annab ikkagi maha mängida, et siis selle, ma arvan, seda edu suudaksid väga paljud mängijad hoida, et isegi kui panna nad kohe sinna praegu viskame. Isegi sina, ma arvan. Isegi Artur. Ja Riki... Jah, et siin ole küsimuski. Et istab selle vastu pakke uuesti ära ja ütleme nii, et see asi on selleks aastaks tehtud. Juba siis kindlasti teine. Teeb ka iluse viske puteriga. Samamoodi. See on poistlane nagu pingad maas ka, et... Jah, ja kui me veksi, siis Paul isegi ütles enne seda viset, et nüüd teeme rahvale ka ja ega siin ütleme nii, et see vise ei olnud palju mõttes. See on natuke. Jah, Silveril ka nüüd siis saab selle ringiga ühele poole, et teeb lõpetuseks veel. Puter läheb veits üle, et kaldub OB poole, aga... Aga jah, et kas ta nüüd... Ja tundub, et ikkagi see läks... kindlalt korvi all ära, et ei hakka siin rohkem mingid edasi tagasi viskeid tegema, et... saab kiirelt õhtal ära. Olen ringis sees, ma pakun, et kuskil 7-8 meetri peal. Olen selle ala rauda. Tal on hästi unikaalne putte stiil, et suuke Anheiser putte on, et... Ja, Silver läheb nüüd kiirelt, tõstab selle enda püüti ära. Tegelikult ilus turniir, viimane ring lihtsalt, täielik põrumine, aga üldjoontes ikkagi see, et sa viimasel päeval saad niukse seltskonnaga ikkagi mängida, see näitab, et sisu on poisil. Iga vend ei saa sõpust vendada, aga viimane. Esimene päev veel, kui tehakse üks nii-öelda nagu random või nagu juhuslikult pannakse kokku mängijad. Ja. Siis viimasel päeval, kui sa enda mängijad ja koos mängijad, siis sa oled selline välja mängijad. Ja Riki võitis selle nüüd ära. Näeme siin võistluse korraldajad Rasmus Seppa, kes siis võinne soovima värskele meistrile. And the winner of 2016 Pro-Discus Estonian Open, Riki Vaisaki! Jah, ja selline see võistlus see aasta oli, et võistluse abikorraldaja Rainer Lipant teeb siis intervju ka Riki Vaisaki has won the Estonian Open 2016. Congratulations. How was the round today? Good, you know, it was pretty solid. I had a pretty smooth sailing round. I had one bogey, I think. And you know, I just played pretty smooth. I knew I was playing with the lead, so I wasn't being as aggressive as I was the first few days. Just kind of laying back a little bit and not really doing too much crazy shots. So you know, I was just playing pretty smooth and you know, just didn't force any errors. Weather was nice. Juho was also pushing a little bit, but you still kept your pace and then still very good round. So, are you coming back next year? Yeah, you know, I like Estonia. Everyone's been really great to me. Hospitality's been awesome. I've been served by the Chile Disc Golf Club with a lot of clinics, doing clinics around Estonia. So, you know, it's really been great in partnering with them and really just growing the sport here in Estonia. It's really, really cool to see the spectators and support out here. And, you know, I'm just glad to play my first tournament in Estonia and get my first win in Estonia here. So, really excited for that and I'm looking forward to the future for the sport here in Estonia. All right, very good. Thank you. Thank you. Jah, awesome. Ja selline see ring oligi siis ja Riki ütles, et loodetavasti on teda ka järgmistel aastatel Eestis näha ja... Väga meeldib ja täna sama toetajad ja... Jah, ja selline see ring oli ja näeme jälle. Jah. Tšau, pakka. Okei. Okay.